Na początku lipca 2005 roku miasto Gdańsk wzbogaciło się o nowy park. Dzięki finansowemu wsparciu elektrociepłowni Wybrzeże w pobliżu dawnej Akademii Medycznej, a dzisiaj Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, powstało prawie 3-hektarowe założenie o nazwie Zielony Park. Do 1956 roku na tym terenie funkcjonował cmentarz ewangelicki pod wezwaniem Świętej Trójcy, a po jego zamknięciu stanowił niechlubny i zaniedbany fragment miasta. Dzisiaj cieszy oczy gdańszczan wypoczywających w tym miejscu, chociaż wielu z nich zapewne nie wie, że swoją świetność park zawdzięcza miastu Gdańsk oraz elektrociepłowni Wybrzeże.